Turi busy, rugaho. Rugaho, rugaha mwana. Ebanks, enkora yawe yatandika kuba. Egyo enkora niyo erikuntama. Ebanks, ekyokubanza turaze hapano. Turi aha mwanya. Akuba engyere ei waija nokwatakwata omwana. Ekyokubanza twakutaayayira. Twakutanga owaawe. So kugira ngu turye owawe. Kabura hariya. Ohubuuka. Waje twine kubanza n'eshaara, ahabw'okuba ndikura ndi mu mwoyo. Ebi biro ebi Omuki? Mu mwoyo. Omutandisa otoho ka Spirit, white no. ninga ka something. No, like spirit. Mwoyo, omwoyo. Gutari egwa Shiba. Nimara hariho obu bareeta kunu ya show eke bakagira ngu by then akaba aine ekyeshongoro kiine title y'omwoyo. Mwoyo, Omwoyo. Then hati guy ku yaagira ngu ninza omu mwoyo, nooza omu gwa Shiba ninga ogwa Ruhanga? Omwoyo murando nyamatondo. Nka buriijo itwe turi aha kandi twagaruka hot and hotter, and I think abakutureeba ahari Nkore Media nitubatangira, nitubakiira, nitubakundira kimwe yaana na Kabariga. Twine kubanza twashaba really ebintu ebi kugumaga turabikora tutarashaba, Mukama nawe ni nk'oku kiramunyiizamu areete ekibiiho. Tikwe? Tikwaza kwecureza tukashaba. Mukama Taata, twakwebaza owatuteeranira aha n'omwana waawe kandi omuzaana Simba GK. Really ku ndamuhurira aha rubaju rwangye n'akahoho, nyongyera kumanya Mukama ku oine amaani. Reeba Taata Nyamuhanga ni musician ariyo naapushinga ebintu bye kandi ekyamureeta aha ni kwongyera kuronda abahagizi nangwa na relevance. Reeba Taata omurungi, nitwongyera kukushaba orinde Simba GK, nitumanya emihuuno omu industry ni nyingi. Harimu n'obugwire. Mukama Taata itwe Harimu turaba n'abakutega tutarabureeba. engaro. Abakutega ekibatu. Kandi ekirungi kya industry hariho harimu enyama, harimu kurya gye, real omuntu yaaba agwire Mukama Taata tiwe omureeba ngu omukyenge. Nka ba Beyanzine aba barazenga, baraguzenza, Aha, baratooroka, tukome aho Mukama eshaara Taata. twaheza. Eshaara twaheza. Mwebale Turakushaba munonga. oyongyere kubakuuma Simba GK. Turamukunda n'omwana waawe. Music ye eyongyere kutambura, twashaba turikuraba omu izina ry'omwana waawe Yesu Kristo Omukama waitu. Amiina. Mbwenu amina yangye tinkagitaho. Amina yangye tinkagitaho wansaburira aha seeti. Wansaburira aha seeti. Anyways, first of all, nyenda buri omwe aramutsye abarikutureeba tutandikire. Ogwo ogu ni A Banks. Yes, nka buriijo A Banks Events, of course naye ndi aha pano tonight. So nimbashaba mugume nimugyezaho kutuforowinga kandi mutuheereze obwire bwanyu. Enjoy the rest of the show. Right. Turazungurizamu banywani baitu kandi bakama baitu aba Africa Soul Estates abampaha nibo bakyayebembeire omu bintu bikwatagaine n'okugura hamwe n'okuguza amataka mu rurembo rwa Mbarara. Really wowe orenda akataka taragaza oije mu Africas eraraara ebintu byona yaabikusotingira. Straight to our mugore. Aza nk'omugore. Ari humble. Kwonka nyowe kwonka otakaramukize abantu niinyenda nkushabeyo ka friendly pregnancy just. Benzini ruga ahari Simba GK. Tuba twabigambira otakaijire aha pano tureke kushiisha interview. Simba GK. Ebanks Benzini yaguma ahari Simba GK ndi muka. Buzima reka Simba GK tumureke. Simba enshonga eri eti. Just ka friendly bitarimu bya marriage. Reka ndeebe oku just kugira ngu nkuume ekitiinisa kya kamera. Benzini agambe ebintu byeye amare. Ekizibu mwogera late. Karera. Mwogera late. Eh. I'm late. Kandi nakugambira. Assume that nkakigamba before kare okanoyikiriza. Okaija late. A man is a man. Omushaija araba ari Aribwe omushaija. mpikire muno nibwe Simba GK yayeshongwire akeshongoro karagira ngu reeta reeta mpate. Reeta rukundo yawe. Mpate. Tupate. Reeta reeta tupate. Mfate. Urareeba signs za Hey, nifate. Eh, Ni reeta reeta mfate. Ngire embabazi. Reeta nkwate. Hati ekizibu mwijire mwijire omu bwire obu naashaziremu. Washaziremu okasharamu kare. Nshaziremu kandi nari ndi serious so mbwenu nikyo kizibu. Ensharamu. Simba GK oranyetanga iwe rahuka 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 just boda boda stage za ziri nkye kabari uramanya ngu za stage zayo tizira ziri active. So uriya arendagiiremu. Yes, nkakyerererwa kwonka tikirenda ngu orare washaramu speed speed kabisa. Nga. Ah, ninjya niza omutancenga tinkumanyisa nshaziremu nafuna omukundwa. Ashaziremu yashwerwa music. Nshaziremu nagira egyo emyaka ei bareeta abiri kaswa nabandi abiri naha n'eyangye tihariho ondiijo muntu weena oshemereire kugigabana nanye. Kabarega. Baakumarayo nyowe tinankorekire expressions nyingi ogu niwe yayorekire baamumarayo. Ninshaba just kafuriendire nfune kopi n'obu twakukoma aho. Haza orashanga nawe Banks yaahunama arenda ati yawayo. Banks. Nyowe ekyamani ekinkumwendamu okumukoramu akasente nka generational promoter. Banks ni investor. Kwonka nyowe anyway ramusa abakutureeba Simba GK na ba Mwasiba fans mutani bawe. mugamba ki emirimo negyenda etokwe nimanya ebintu tibyanguhi kwonka omunyambabazi Ruhanga ogwe akitukuumire ekikuru niki n'amagara. Kandi timwine nshonga amaziina ninye Simba GK aka the one. The next. The next the Africa's next big thing. Okay, tutandikye aha Africa's next big thing. Simba GK ati ninza kutandikira owaawe. Iwe omuntu yakugira ngu define Simba GK. Of course, as a generational promoter, one thing I've just come to know about Simba GK. Generational promoter, no but naza kusindikira ki? We no wa Omwaka wawe bakamuteera eriino baryata yabirugamu. Central, nyowe ndi owa West. Kwonka bakamukura eriino yabirugamu. Tukabagana no wa N'esinyanyi n'esinyanyi. No wa Ba promoter barakira kuba baine ekinyanyi torikugireba. Ekyasha n'esinyanyi. Niyo ya Nobert n'ekinyanyi. Nobert no wa Central, nyowe ndi owa Nobert event. So wabuhamba. Aha. So to me, the way Define Simba GK. Simba GK, I first of all ninza kumuretera omu kigambo kyokugira she's talented. She's someone who's really talented kandi omuntu aine zeal na n'enyota. You know, like when you're hungry for something, eh? Orikuhurira oine nk'iriho. So noine kuteekamu amaani kureebeka sure ngu wakwata ki ekyakwihaho eririho. So that's Simba GK. She's very talented. She's down to earth. She's humble and she has the zeal. Nayaninga kugira ngu agire eki yakora ki. She has the energy. By the way, omu bishabo kweshongora omu Western abitwine. Nja energy. Thank you. Yesterday tube turi ahandi niiwe tukurya pork. Hanu yakanuzire. Eine eki ongambiire ahari Simba GK. Kigambe. Eki nkugambiire? Orosha byona nabigamba. Kabariga. Omuntu yakubugana ati who is akakubuza ekibuzo who is Simba GK? Nogarukamu ki? Simba GK n'omwana ari talented. Nyowe kumumanya nkabanza kumumanyira aha The Hit. Hakaba hariho listeners ya Ray G. Nareeba omwana aine energy y'amaani aha stage. By the way, aine energy y'amaani aha stage. Tokamukomparinga na banu boona abari omu Western n'abakuba ba Omega tibakabire kwisa energy ei Simba GK aine aha stage. Kandi aine na stage command, aramanya kukora na band. Abingi live music tibaragibaasa. Aramanya kukora na band. Kandi n'ekindi Simba GK nyowe ntwire ndamucondozaho. N'omwana areetwara. N'omwana areetwara ogwo orareeba. Tarakozesa omubiri gwe kupromotinga music. Okagyezaho byayanga? Harimu abantu ati kanga. Shana yarabikorera nko mu studio za ba Andereya. Konka heru riyare. Turagyezaho kucondoza ati abawe ndabamanya abawe tibarabareetera. Kabari. Nza kubinga. Bamwe nahe mwahika n'inyasha. Konka Simba GK ruriya arari talented, arakozesa talent yeye. Izina Simba GK ahirire n'amaani geye na talent. Aza Simba GK. Tarimu other factors. Wachetegereza. Kandi Simba Tarimu GK supplements. Ari down to us. Ninga izo supplements Abo kuba nakugira ngu tinzine. Obundi nanye ku nakubiire ninyasha ngu mutakumbaasa. Ninga nakugira nanye ndi nyashirezi. Oyine akeshongoro omuyaye aku yatiire Akaana- ngu obukazi obutono burimu ekyama. Iwe. Guma okwo omukono. Guma omukono. Watch out. Yes. Simba GK ebintu abyine orareeba ngu buri omwe ari ku n'enki? Focus. Alright, of course turi aha kandi egi ni Nkore Media. First of all, abantu ba Mwizi nimbijusya omushaija mukuru bakweta Amutuhiire Ronald. Kuno Ninga shi turamanya nka DM Swaga. DM Swaga kandi we CEO witu wa Nkore Media. He is coming to stand as LC5 councillor ahabwa Mwizi sub county. Abantu ba Mwizi mumurebere kimwe kandi ekintu akiine kurungi munonga. Banywani bangye abari okwo abakutureeba, Simba GK ou twine aha seeti aine event yeye. Simba GK tutakagambira aha event yaawe na n'okubuuza aha bibuuzo ebimwe ebi abantu barikuba nibatubuuza outside. Banza otugambire ekiriho on 2nd November. Eky'okubanza ndagyeta Simba GK fans and friends coz hariho abantu abari banywani bangye then hariho abantu abarakunda music yangye kwonka batari banywani bangye. Ebyo n'ebintu bibiri bitakushushana. Kugira ngu we nankunda nka brand ninga ebi nkukora kwonka we are not close. Then hariho abo abakunkunda banywani bangye n'ebya music tihaine eki bibakwatiire. Wankyenga. So it's Simba GK fans and friends fiesta. Fiesta n'okugashura. N'okugashura mukanywa mukaganiira. Mukanywa mukarya mukaganiira. Byona n'okurya. Aha. So nkozireyo akantu k'okugira mbu abantu bangye baije beekunganye bampe obushagiki. Baije beekunganye turye tunywe mbateerere music of course live band ndikubashaba obushagiki bwa officially kustepinga in the music industry. Obushagiki ndagamba ahari ki? Bayenda bareete n'ente. Obushagiki ndagamba ahari ki? Financially. Financially that's why noshanga ngu akabeeyi kangye n'emitwaro 10. Abaingi bagizire, "Ah, that's too much money." Naanye ekyo kintu ndakyebuuzagaho nti oba Simba GK yaayesigire ki? That's too much money, yo. 10,000. Yes, but I want people to believe, to know ngu tikugira mbu ndahurira ngu mpikire on top. Coz nyowe ndi omwana mu industry. Nyowe shana naateekateekire nti Simba GK wangye aine omururu gw'esente. Abantu abaingi bagizire, ah, ninga nayereeba hati aine ahu yaahika kwekora ati. No, not really. Eki tinkikozire, eki tinkikozire just because nimpurira ninyeteekateeka ngu naakitiire. No, ndikushaba obushagiki. Abantu bangye, ba banywani bangye n'abarakunda music yangye ngu bampe omukono. Bampe omukono officially industry ngiribatemu because currently amazima gari ngu industry yaitu yetogire oyihireho social capital oretaaga sente. Efuuzi tereshongora. Wakyenga kandi amazima gari ngu Simba GK ezi ntakozire ki? Ezi otiine. Ezi ntiine. Naitwe twokuba turikuyamba twaba tushutami kanu aha kanuzire turaba twine kurya aha mpunu tukanywa otwizi. Yes. Tukanywa na wine. Aha. So mbere tukanywa wine nk'egi. Mbwenu ndikweta abantu bangye baije mwije mureebe ebi ntwire ninkora. Ku murareebe birashemeza amaisho ganyu mumpe shall stepping in because I'm an artist ataine management. No. Hati kankushabire nanka egi. Barazeta za sponsorship niki? Bantu mwe barikutureba ndakunda Simba GK munonga munonga. Hati companies ezindakora nazo nka Africas. Ruyare mwine kwija mukasapotinga Simba GK. Kakanuzire. Kanuzire. Kanuzire twine all this night buri rwa mukaaga. Munywani wangye Dokita Mungereza ahu ori hoona ogu mwana mbwenu reka. Mazima tugure tickets. Mungereza ijo eri nkamugira nti haza nyine akaishiki aku nyineho crush muno nti ndenda ngu nkataase munyambeho omu kukajugira. Kyayemerera kyagira ngu kukajuga kusha ngu njuge na hati ngu maa. Dokita Mungereza banywani bangye aba Haze. Brian International. Ichabod, my big brother, big boss. Actually, Ichabod is doing a great job. Ariyo nanfunira abakugura tickets. He's my good friend, very Nafuniraho good. abantu nka babiri bakuruga owa Ichabod kandi watakaguzire enu hati noija karasharemu. Ah, ah, Munywani witu Sherem. Sherwood oriya wa Sudan agure Now ticket. times you by two. Sherwood. So show yangye Sheridon. Show yangye. Papa Sheldon, Papa Sheldon. Team Bakery. Papa Sheldon, twakuramusaho hoona ahu ori. N'emitwaro 10 kusha. Tiketi n'emitwaro 10. Mbwenu ka tushagike aka kaishiki. Kanywani beautiful. Simba GK wangye tumuhagire. Witu. Dr. Kino Timothy, mwesibaho Director wenka. Team So mbwenu ababaire nibateekateeka ngu egi show nagikora because nimpurira amezire amapapa, waapi mazima. Nagikora kugira ninshaba obushagiki. Ni nk'omuntu ku yaakurwaire eriizooba mukakyera mukozireyo car wash. Haza nyowe tinarinda kurwara. Aa. Nasharamu mwije mureebe ebi nkukunda. Ekore mingi bagyeta nka fundraising. Yo kitware nko Mbwenu egiri nka fundraising for Haza barenda GK. kuremwa kuzihayo bahurira ngu ngoferi gwe bashoroze obukati. So reka tuyambaganege mu nshonga zo kushemererwa no kutunguka. Simba GK fans and friends. Fiesta ogwo kuko yakigamba eri nka fundraising for Simba GK as an artist, as a brand. Muri kuntekaho mukagira ogwo mwana katumushagike. Okwa video eri kwija ntura tugikorere UK. What? UK, Dubai, tuzaho Mushenyi. So yes, so that's what ncho kiri ahari egyo function ababiine enteekateeka endiijo bazima wapi. Nimanya ti nakire kunjai nai nakire kuntari na naha. Simba GK banzo tumentioningiremo ebyeshongoro byawe titles zabyo. Kugira ngo aba bantu sometimes baraza kuri kusacinga nkonkogo turi kureba ganoha. Tumentioningire titles zabyo. Okay. Abamwe bagira ngo nakoresa nka auto tune ninga kene natweza mukaka kakapera batakaja ngo AI. Ekyeshongoro kyangye kyo kubanza bakita Nontera. That was my first ever project. Yes. Nendo hure titles z'ebyeshongoro za Simba GK byona kubirakwata. Ebyo nambikwatira mutera. Nyine Nontera, nyine Bestie, nyine On Fire. Omuriro wagumanya? Nyine ekibakweta Show Me. Yoko mukono. Ekibakweta Show Me, nyine ekishomba kyeta Party Tonight nakyo nkanjikoze n'omwami DJ Mats. Nyine Tinchenda, nyine Too Sweet. Tachikwenda. Tachikwenda kabarga. Nyine Too Sweet. Banks ni invest byit tabiri. Nyine Too Sweet, nyine I Love You. Ka friend pregnancy ni nzakatwara. Nyine I Love You, nyine Etsia baracheta Ibanja. Wow. Konka shikani bingi. Yes, a lot of songs. Oh, I love you. I love you. Hari Ibanja. Hari akandi keshongoro baketa Happy Birthday. Ni taito yecheshongoro. Ni taito yecheshongoro. Come back. Then this month I'm releasing another song. Waru hareka tumare nyo ibintu byo gumuragamba pregnancy bikwatagina na Simba. Then this month I have another song coming out baracheta. Katugambire ebyeshongoro tumare. This month nyine cyeshongo kintu kirashora mbacheta Omushomesa. Omushomesa. Omushomesa, you outside the camera you told me it is something different. Very different, very it's a BPM intakakoraga. And BPM twenikora ari ezenche nka 70 what. Yes, I worked with 15. Nanye tinga nanye I struggled to sing that song. Simba GK nyeshongoramu iwe rahuka. Iwe rahuka ntabula. Rahuka. Rahuka. Aza ina mama zina marungu. Abazatereze abandi tinchenda. Barinziro. Reka banza tereze makapera y'abantu bamanye ngo irakariye ni ryo buzima. Iwe rahuka, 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 iwe tabura nkabura, iwe rahuka, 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 iwe tabura nkabura, abandi tinchenda, abariga tinchenda, tinchenda, nyowe tinchenda. Ba vocals tuwa tureshongora uname. Okay. Turi family ya vocals. Abari kutureba turi hano Simba GK, she has an event on the 2nd of November. Ebiro 2011 omwezi gwa Musenene. Venue? Omu Runyankore ni Musenene. Venue it is at Silverback Hotel, opposite na Lakeview. Silverback Hotel. Hotel ya mani ryaho. Tickets in case you would wish to support. Tickets neze mitwaro 10. We are making a brand Simba GK. Yes. Muri kunyombeka. Tuje muri kunyombeka. Muri kunteka amatafari ganyu. Oryabanza kwisha kare namuteraye kirabo cyembuzi. Aho oryagishanga hatsigire yoona ogirye. Aha show ya Simba So GK. yeah. 'Cause I'm expecting different people. Nkunda relationship ei aba baana bataireho ba Simba GK, ba Irema, ba Pretty Mark na Posha. Posha is a sweetheart. Konka Aba baana noreeba oriya yashutama omu challenge. I don't know konka when it comes to all Na artists. Ebyo nibyo When it ndikunda. comes to all artists. Ebyo nibyo ntuura By the way, that's a nimbagambira. young generation eri neija. I don't know konka nyowe Mukama ampiire omugisha ngu all artists at large there is literally no artist we don't cooperate tariyo mazima everyone. N'abariyo. Ah, ah. Bagambe. Nyowe ndikugamba on my side. Mwena hari abatakukakasa kwonka iwe Banze orikubakakasa nanye mbaga artist. I don't think so. Tinkafuniremu eshongozi. Tinkafuniremu eshongozi yanyereka bad energy. Ah, ah. Abeshongozi most of the Kandi times. ba promoter, ba bloggers, ba hip-hop. Embabazi. But to me, artists, because niho ndagwa nikyo kindagwamu. Artists have been sweethearts to me. Kandi ekirungi baranteera n'obusimba kugira Simba giga eki wayeshongora eki. Kyayanga. Koramu oti mbwenu I am blessed that baranyambaho. Simba GK niwe twine aha set kandi arikutureebera kimwe nyongyera kukwijutsya the best of DJ Mark ebiro 5 okwa 11. We are here to support each other. Mwebare kwija abaijire mukatusapotinga omu beer kunyama yabaire aha okwa 8. Ebiro 25. Kandi Shukurani Dida ebiro byahikire mwoze nkaito bukyari kare. Kandi T Paul omwojo waitu. Omwojo waitu niwe biri 16 ry'okwezi kwa 11. Hariho abantu, hariho, Ogwe turenda kumuyuuraho omubiri. Actually, Turenda kumupangisiza. abantu, nancabagambira DJ Mark ebiro 5 arineho Winnie Nwagi bona ba DJs Western Uganda they will perform. Batakabi ba DJ Mark na Ngagora Ruga Winnie on 43 Nwagi family. tachagiraga amabunu. Again. Ai bambe. Agira. Cyakugira ngo garamu. Ai bambe, ai bambe garamu ebyina byina konka amabuna gine. Konka amazima garimbo. Kaurangwa kaho bugi. Ebyo natubitira rubaju Winnie Nwagi n'omushongozi wa kabi. Munonga. Vocally she's Munonga. smart, Yeah, energy true, on set she's on top. She has the command. Akayijire mbarara yagwa obwasho yakatobera omu stage. Eke bishaka etari yajibu. She has the Ubwako. best Ni energy. vocals. Akana agira ati, Azo cyo kingambira ba promoters Yagoye abira nkashasi bingi. bw'ekibero nkana. Ati hariho abeshongozi abikumanya wana obu biina stage oine kubekinga sure ngu buzima stage yawe wagyombeka gye ati kakabako. Stage noine kumekinga sure ngu wagyosya gye. Kuno twine na upcoming ali wewe. Ali wewe is Ali wewe. bad. So mwenu stage zirakoze zita mwenu Mark DJ. Awo okora So Mark wena DJ stage ebiro 5 ya Nwagi bagyosye again tuko. But Nwagi is a top-notch artist. So see you all, nyine simu nyine iPhone nyine Samsung nyine neje yinkutereraho bakabari. Iyo mukozi wo mukaka wagireta. Ne yanje nintereraho abo. Kugire ye yetekaterera iPhone. So ati abantu twena twatagana ebiro 5, ebiro 5 tuzoba Mark DJ. Actually inaba bintu bagamba aha nshonga ya Albert kuza Kampala. Albert ari nkodire Kampala. Someone told me that Albert tine kitukumubanje muri Mbarara buri kimwe akikozire. Of course, to me on my side, Albert reka shohoremu na young generation. Tuchamubanje bwa mayorship. Cyane bwa mayor. Bwa mayor kandi aho teketumeza. Konka right now. Albert uri kugenda udategeke. Right now one thing I know if I'm sorry to say konka kinkumanya if Alberto was still in Mbarara fully Mark DJ yakweta kuza kwimusya mutwe abo kuba literally ati yatokimusya 43 of course. So tokimusya naga kandi ukatera mukama wawe wacenga mwene reka stepping ahead aze Kampala aze kuvuyana na batabere basa Aruda atako niko kutemura rero nko mutima gwangu kura rero gumana I think having oireho Alberto kufuna ba abantu abari mu industry bona let them be DJs ndebe na ba MCs hate no barkwata umuhanda bazokwe gwaguriyo mutima murungi mazima baratuteraho umuhanda tutwafuna obugambiro. Yes. Tutwafuna obugambiro bwo kugira ngo twamanya haro ka connection. Because now the other side naza ko ariyo mbara aine command aine se agira tukonka this night ya hostinga reka turete yo mihimbo wa kunuya. You never know. Leave alone no hostinga. The more they play our music, the more people but they share kutichenga. Kano reba Albert aine umutima gwa Western. And you personally you with that made in Mbarara it was more really it was and made in Mbarara is still there. Inaba kuchera kumbuza made in Mbarara ekiro. Only that we are planning for something big and better. And that's really good, yeah. You've Erahe been following big us. Buta erahe? Eri mu box, eri mu bag, erahe? Ah, Eri omu safe. Eri omu safe. So yeah. Yeah, nk'ei bakuta mu safe. So Ebaga V shaped ninga nisamba. Hectagon. So abari kutureba, Ati there's no ngwe Made in Bara is there and it is there for the good and betterment of Western Ugandan music and art. Tukwire okwenda ngu twije ahabw'enshonga y'eshaaha, tukwire okwenda ngu twije tukwendera okuhendera eshaaha egi turi aha Kanuzire. PJ Mbarara Rugazi. Ekyokubanza, Simba GK otakumumanya nakora na TV West, nakora program ei bakweta Omushongi kandi n'omweshongozi. Ekindi, what could be the challenges that female artists are facing? Oh, you have faced as Azo well. zigamba amazima. No, I've said not her only. Yes. Kugira nti akuba twagendera tukabanza tukareba generation ba Patra, simanyi baha Rosita Charity n'abaishiki bakye ababasize kumaintaininga that pace. Yeah, true. Kugira ngo bajya And kazire legacy. baja batera babura ijazaho bashanita, simanyi baha babura ugogo ya Batunda ntini. simanyi kwataho ori kwenda noha owarize kwataho ori kwenda na menzo. Menzo. Aha. Aha. So n'abandi kugira ngu most of the time N'amakanenda. Turebera abishiki ogogo nyamunyonyi no Joani. Tarashwirwe. Aine omweshongozi mutayi we. Eh, Joani akashwego omushahara arapura. Eh, Ariya aratera gwisiza akazi. Aratereza akabwana. So what could be the challenges that female artists, abeshongozi aba abakazi omu Western Uganda, ebizibu ebibakushanga ebikubareetera okuruga scene nibyo biha kandi ebiri ebikubasa kufuna solution? Can just Tuzine. give us a highlight. Ndenda bakumentioningemu mubara balemesa. Atindemu nobiya tokonko ndi omuntu orikubombeka. Generally tokagambira abandi nk'oku okuyayagambire because ori ebi yarebe nimbasa kuba ntiyo ndikureba, konka nyo ninteekateeka most of the times abakazi abingi barahendera bagire mu maka. Haza n'ebintu bibiri, omushaija kawakushwera n'omukazi kakushwerwa titukashwana. Aa, iwe oraba oriho responsible for your family, konka nyo ndaba ndiho omuka nze omu kuzaara. Hati okuzaara kwenka nikutwara one year off the scene, wankyenga okuzaara kwenka mbwenu nkweri nanankitiire hatiya. N'ebishe bumwe nkabahamu birabuza okwezi lyrics. Nkabahamu omwaka gumwe kweri nimba nkyariho. Ekishora kikye. Konka nabwe, me, Ekishe I kirabuza lyrics. I think it Kinga depends. ntakigizire. I think it depends on which type of a person who akwatagana nawe. We are talking about the home culture. The home culture. The home maybe. culture our men do not believe in. Nore nk'Abaganda we have found where omuntu nazaara guze na music omushaija wari supportive. It's really hard Yeah, here. because I see ati nka Charity akazaara ina abaana. Kandi ariho, ari relevant. Wagira oti okareba I'm just saying some. Konka Patra manya Cindy akashwerwa, Ben Patra Azira tiyagire n'abaana kuzaara akabura. aguzamu, Mwana Emirates kaza akapostinga Vinka nawe akagenda ngo I'm off yazaara akiriyo full year. natera omuziki gweye. Vinka yabaga But she didn't aragutera say ine. full year. She just said she'll be communicating ngo Na Shiba arimu nakutera show ainene. So I believe obumwe Shiba uri twena turanafuywa, twena ntuhendahendwa Endateka ntuhendwa ebintu biri different. Urashanga nyo obushwere burankwata kubi ogire ngu naze ngukuza omukuza enda tizikutukwata enjeri ekushwana ogu nasa guma energetic nyowe ngaburwa amaani. Maybe nkyeta timing. Timing, I think. Jaja Then n'orushaija ekindi n'omushaija owashwegwa arakutamu omwana muhanga aremere Na nk'ogu, zeal. nkiwe. Ekindi na zeal yokuba oyine. Nkogu yakutama omwana. Nk'ogu toriimuka. Jo omwana ararengana kimunda. Ekindi ninteekateeka nka zeal yokuba oyine okwenda ekintu kyokuba nokora. Twine different reasons why we are here. Some people are here just to be famous. They don't care the outcomes. So wakija yakiteera abirugaho imwe mugira ngo akagwa kumbe we akaheza ekyabe natwe namukora kugira ngo n'egishantu kimugambaho, you understand? So this no, twena ngo ubone abantu abizere gukora music bakija gukora sente. Yeah, by the way, one thing I know about that statement you wakora. On my side, ninja at least 80, 85% musicians have come to make money. You understand? Then the rest of the percent, Abamwe baine passion just kushanga omuntu nakunda nkokweshongora arabeyo oshange aine nkakasente akore eiziina bamurekognise. Hariho nekibakweta calling kugira kikurimu. Hati nikyo ekinyowe ningambira nka right now nikyo ekinkwenda ku advisinga. Nkakabari kobwazayo eketari calling nikyo yabikorire. Aine hit. Aine ebyeshongoro nawe kenyini omushuma. Aine hit eyashohwize Imana yangi ni good. Nyowe. Imana yacu ni Ari kumbehera ogwo. Muze aha TikTok yakabaruga niho kureba Kare nikeshongoraho. Then ekindi one thing I know about that statement ei wagamba kiri ngu haine abu nkwenda kuhabura if you're there orikumanya ngu you're an upcoming ninga oine that hopes z'okugira ngu noyenda kweshongora Nakushaba nakweshengyereza waaba otakumanya kukoresa band if you are not ready to use your vocals egi industry eriyo neguma abaana bariyo nibaija nkaabo ekyeshongoro nabaasa kuteera kaseti yoona ari aha live band otahurire na CD yoona so bagyende baze omu studios baze omu live band batrayinge kukora ki shows za CDs ziriyo nizihwaho. Hariho space y'okwega. Hariho space y'okwega munonga abantu batakagya ah me I cannot, you can as long as you're here for the industry make sure you prepare yourself to be fit to sing, to be fit. Nambwenu ningira on the 16th of November nibwo twineho show y'omukuru T-Paul. Yeah, T-Paul, yeah. To me I will call it an evening of melodies. You know that? Imwe abahendekire emitima mwije. An evening mukwate obutambara mwije nabwo because I think we are going to cry the whole time. So, We are going to cry the whole in other words, abantu boona abarikutureeba turimu nitubeeta aha show ya T-Paul 26 okwa11 mwezi gwa Musenene ogu gwenyini. Nituza kuba turi aha University Inn nootahiramu ekiwaya just reka chapati ikumi Kimanyisa zonka. abo obucence tibarayeshongore. Aha, I want to give advice to my fellow artists As we female, wind up. as we finish. Abahara nabashaba You learn how to differentiate between work and a relationship. Eeh! Yahura emirimo. Ezo n'enshonga nkuru. Emirimo na na rukundo. Na rukundo, love. If at all the person that you're working with you are in a relationship with them, let us assume because noreeba manager naaba ari naiwe all the time, you could decide and we are human beings. So oyahure. Kweri muze omu bindi kwonka kuzuuka aha shaaha y'okubara akameeza akubarire gye. Producers, let me say DJs, people I've heard things saying ah ba producer nibabashaba oh what what what. Yego ba producer. That's what people, that's what people say. Kwonka togamba But I want to amazima. remind everyone that aba abantu abu muriyo nimugamba tibaratugyema. Ekindi eky'aha muheru, we can. Nobody should tell you you cannot. One time I called myself Africa's next big thing. I remember a friend of mine asked me, noreeba tibakukumanya omu kikaari kyawe. Baraza kukumanya. Kwonka noyeyikiririzamu. That's the I want to let everybody know abantu abaine okwikiriza, our tongues have power over us. Eki oreyeta nikyo oza kuba. Iwe ku oragume noogira aah nyowe tinkakikora ntiine A-Banks, nikwo kiriguma kiri. A-Banks ahu atari tihaine eki oryegatsira. So let us work so hard kugira ngu orabaasa ku you can stand in for yourself. Yes, make money, stand in for yourself. Sex is not an option when it comes to the industry. Batakakukanga ebintu n'ebyakare. Ebyo bikaba biriho. Counseling aine beads, Simba beads. People, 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 people bakaba nibagira ngu ah, you have to be with someone akurabyeho. You don't need to sleep with any producer, DJ or MC to make your music successful. N'ekishuba. N'ekishuba mazima. So let us work so hard kugira ngu these people, manya waguma oine good work. Omuntu arabaasa kukwekyangiraho because they wanted to be with you wayanga kwonka they make sure ngu oine good work with time they will play it. Asumani kinoshekashekamu our producer nibamweta Asumani big shout out to Mr. Life Kabaka na MC Mashweko our Ankore comedy comedians abakuruga omu Ankore Comedy Limited kandi nitubakundira kimwe eki mukora nekyamaani of Savage is our producer of this show we always do it at any time ahu tukwendera niho tukukorera so hariho omuntu omwe obu yagira ngu tibakugyema hariho omuntu omwe akagira ati akaba ari girlfriend wa munywani wangye yamugira ngu manya nkakukiitingaho ngu sitaane akankyema guy yamubuuza ati akakukyema orahi? Kuri waaba ori owaawe akaba naakukyema. So before Sitaane atakakukyemire, iwe naaza kukushangayo Eizooba kuza rimwe kukukyema. riryakyera Sitaane eraare afiire. Hati orayekwasa ki? Wani hati akiriho orwekwasa. Sitaane yaafa nawe. We wish you all the best and of course Simba GK don't forget ebiro bibiri okwikumi na kumwe nituza kuba turi hariya aha Silver. Back Hotel. Aha. And Tickets nez'emitwaro 10 buri muntu ori okwe okubaasa kusapotinga n'okumekinga Simba GK right now nikiba nikikora. Omuntu aine ekigambo kyamuheera kigambe tuhindure. Yes, of course egi show yabaire hosted hanuya aha Kanuzire PG and Restaurant Mbarara Rugazi and nituba twineho eki bakweta Acoustic Tuesdays buri Rwakabiri then aho nituba tubatwara omu mukwano n'obweshongoro bwa mpora mpora then Orwakana tuba twine full live band Kikubo Kiite then Orwamukaaga of course Ekikade Oldies hosted by Beazin Celeb wa Mbarara and Kabaruga West and of course presented by A Banks Events as well. So ori okwe ori Agwamukaaga turikushuuma Kabale. Orwamukaaga oru turiyo nituza Kabale tour. Yes, Kanuzire friends and customers tour to Kabale obwo turiyo nitweteekateekyera December Beer Kunyama Festival Kabale edition. So December nituza kutemba bus zoona tuze kurya enyama n'okunywa ki? Kabale 21 na 20. Waaza kurya oine enjara. Oine enjara. Empunu yaawe okaba agihiisize. Oine enjara. Wa Simba JK. Oga noreeba akashaho ka Simba JK. Abaitsi mugume mukwate obuntu buru. Nokireeba. Mujware gye mureebeke gye. Mujware gye, mujware obuwiigi Ebyo bintu nabyo biratuma Aka twabakunda. n'akawiigi ninga n'eishokye ryawe. N'akawiigi. Ai. Akawunti zanyu mutege obu video buri Miliyoni 2 zoona advertising obwa Simba JK. Hariho obu tuba twine omwishiki aine akawiigi karugaho naagira nti iwe kikumi! Nkareeba omutwe gukozirwe nka kureeti ya biya. Mwatutubinga. But yes sir.